Epe alam le chinghon chenam pu alamthe pen pini khei lammet lamchong kachinghon kadokave kethe ding atum aphanta pini Rani Kangsam kardom pajir-iklo. Karbi Lammet Amei ningkan 2022 pen 24 aningkan achethe apharman meiphu lapen dun meiphu kangvai amei pini Lammet Hemtun Rongthiang Diphu niphai 27 Phaikuni ningkan 2021 pathikponlo. Labangso meiphu lapen dun meiphu kangvaipon along pini ningkan 2022 pen 24 Karbi Lammet Tiri Amei ameiphu sar Barim Ingti aphansi ingvaiponlo. Lasi ilitum kadokave ta ilitum kachinghon khei lammet lamchong aphan pansi aphrang kepapon thu-ik thekji mate kapangdun thekji aphan alangliphan suri suri akardom pajir-ik hulon, kardom.